Үтүө кэһэннэн саха омук былыр-былыргаттан уус идэлээҕинэн, мындыр өйдөөҕүнэн, кыраҕы харахтааҕынан, олус бэрт истэҥинэн, уран тарбаҕынан, уйаҕас дууһалааҕынан биллэр. Биһиги Кэбээйибит улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгэр киэн туттар өбүгэбит дьарыгынан утумнаан илдьэ сылдьар уран тарбахтаах истэнньэҥ далбар хотуттар дьиэ хаһаайкалара үгүстэр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр нэһилиэкпит талааннаах, биһиги алаһа дьиэбит хаһаайкалара, иэримэ дьиэбит далбар хотуттара уонна кинилэр көмүс сүүтүк истэҥнэрин салайааччыта, сыана бэтэрээнэ, художественнай самодеятельность актыыбынай кыттыылааҕа, хомоҕой хоһоонньут, ылбаҕай ырыаһыт, дьиэрэй тойуксут, Сэттэ оҕо күн күбэй ийэтэ, элбэх сиэн сайаҕас эбээтэ, айар дьоҕурдаах, уран тарбахтаах Марина Даниловна кытта сэһэргэһиэх бүгүҥҥү биэриибитигэр. Тэ Марина Даниловна көмүс сүүтүк диэн эһиги түмсүүгүтүн туһунан кыратык билиһиннэрэргэр ыҥырабыт. Биһи бу Бастаах бөһүөлэгин культуратын үлэһиттэрэ Айыына Иннокентьевна, Надежда Николаевна, Дария Николаевна буоланнар идея укпуттара, бу кырдьаҕастары, дьиэҕэ олорор хаһаайкалары мунньан түмсүү тэриниэхэйиҥ диэн. Дьону Бэркэ сэргээммит мин чүөчэлэри кытта кэпсэппитим. Кэпсэтэн бары үөрүүнэн сөбүлэспиттэрэ. Инньэ гынан уонтан тахса буоламмыт мунньустан саҕалаабыппыт, тугу-тугу гыныахтаахпытын барытын кыбытыы тигинэн дьарыктаныахайыҥ диэн чэ бастакы туохпут. Оннук саҕалаабыппыт, эдэрдэр кыттыһан барбыттара. Онно Биһиэхэ бааллар Татьяна Алексеевна, Мария Петровна, Екатерина Иннокентьевна, Галина Егоровна, Розалия Михайловна, Дария Иннокентьевна, Марина Николаевна, Марианна Васильевна уонна эдэрдэртэн үчүгэйдик истинэр буолла Евдокия Антоновна итинник уонна биһиги оттон кыбытыы тигиитин былыргы өбүгэбит тигиитин мындырдарын албастарыгар үөрэнэргэ туруммуппут хайдах таҥаһы хайдах тутан тигэри быһары барытын уонна кыбытыыга хайдах сап барарын Ис кыптыый туттар тэриллэргэ дьэ холобур кыптыый чараас кыптыый буолуохтаах ити курдук барытын кыбытыы тииги мындырдарыгар үөрэнэн бастакы тиигибит саҕаламмыта сразу чаппараахтан саҕалаабыппыт. Инньэ гынан үс улахан набор чаппараа тикпиппит. Эдэрдэр үлэлэрин быыстарыгар оскуолалар, дьыссааттартан уонна таска олорор үлэтэ суох олорор эмиэ кыргыттар көмөлөспүттэрэ. Инньэ гынан сүрдээх үчүгэйдик, түргэн баҕайытык тикпиппит. Ыһыахха аппытын сэргэҕэ баайан киэргэтэн барытын бэлэм оҥорбуппут. Оннук настроение үөскээн уже бу бары мунньустан тигэргэ онтон саҕалааннар уже бэйэлэригэр ону-маны тиктэн барбыттара. Уонна бу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах Улуу Кыайыы тугар биһиги биир дойдулаахпыт Тимофей Сибэдээнньин аналлаах Михайлачаан кини айымньыларда Михайлачаан булчут кэпсээнигэр олоҕуран түөрт паннону кыргыттар тикпиттэрэ. Мин эскиһин оҥорон уруһуйдаан биэрбитим. Оннук. Уонна бу саамай улахан биир үлэбит Кыайыы 75 сылыгар аналлаах улахан панно баар. Онтубутун бу улахан дьаҥ туран дьэ бары дьиэбитигэр тус-туһунан үлэлээппит уонна үлэбитин бүтэйигэр холбоон таҥан таһаарбыппыт. Ити биһиги саамай улахан үлэбит буолар. Оннук уонна. Биһи ити үлэлэрбит бу улууска Кыайыы 75 бүтээнингэ анаан Мукучуга быыстапка буолбута. Онно биһиги актыыбынай кыттыыны кыттыбыппыт уонна эмиэ үлэбит сыаналаммыта. Панноларбыт уонна мин бэйэм Тимофей Сибидээнин портретын көстүүтүнэн оҥорбутум. Онтон өссө ити үлэлэрбит ЮНЕСКО чэрчитинэн Нерюнгрига баран ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Уонна өссө ол Кыайыы 75 сылыгар аналлаах эмиэ куоракка улахан Кэбээйиттэн барбыт, бары таҥыллан барбыппыт. Онно тиийэн ол биһиги быыстапкабыт бөһүөлэк киэнэ барыта кыттыбыта, онно биһиги түмсүү эмиэ ииспитин бардын илдьэн көрдөрбүппүт, ыйаабыппыт. Онно ити үлэлэрбит син барыта сыаналаммыттара. Улахан грамота куораттан, бу улуустан, нэһилиэкпититтэн махтал суруктардаахпыт, дипломнардаахпыт. Онон кыргыттар үчүгэйдик настроениелаахтык бары мунньустаммыт үлэлии сылдьабыт. Өссө бу билигин бу Лүүчүн 110 сыла буолар. Туолар быйыл. Онно ити Лүүчүн 110 сылыгар анаан улахан панно тигэргэ бэлэмнэнэн ону токкуйдуу сылдьыбыт таҥаспытын саппытын барытын өҥүн-дьүһүнүн таламмыт бу ыллаттарыахтаахпыт. Оннуттан мин ким тугу хайырбытын бөһүөлэкпит олоҕунан көрөммүт бары тус-туспа туох биэртэлиэм. Ону түгэн уже уруһуйун тугун эскиһин оҥордохпуна үлэлиэхтэрэ. Уже бары сатыыллар, үчүгэйдик иистэнэллэр. Оннук былааннаахпыт. Уонна Мин былаана бу бүгүҥҥү биэриибитигэр кыргыттарын наһаа үчүгэйдик киэргэнэн, бары ис ис тутурдаах кэлэн олороҕут. Бары эппиккэ дылы отой истэннин бэрдэ буолбуттар. Биһи хас сыллаахха бу тэринэҥҥит, түмсэҥҥит эһиги үлэҕит көрдөхпүнэ ситиһиилэ ситиһии боҕо. Ол туһунан кыргыттар 2019 сыллаах Баара уоҕа түмсүү тэриллибитэ икки сыл буолла, үс сылыгар барда. Уонна кыргыттарбыт биһи иэримэ дьиэ далбар хоттарбыт истэнэннэр ситиһиилэрэ үгүс элбэҕэ эбит. Иннэ диэн тураммын Марина эн бэйэн туоххун истэнэр, туох айар дьоҕургун иһин туһунан кытык бэйэн тускунан кэпсээн кэпсиигин да. Хантан бу ынырык үчүгэй бу кыбытык тигиини игин хайдах саҕалаабыккын? Баллана бары билэргэ курдук бу Кэбээйи улууһун Баҕадьа нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Бу быйыл сетонус хаарбын ууллара сылдьабын. Манна Мастаахха иккис Лүүчүҥҥэ иитиигэ кэлбитим. Бииргэ төрөөбүт ийэм балтыгар иитиллибитим Васильевтар диэн ыалга. Уонна оттон манна ити иискэ хайааһын Ото мин кыра эрдэхпиттэн кыра начальнай кылааска сылдьахпыттан наар уруһуйдуу сатыыр, уруһуйдуур идэлээх этим. Онтон улам-улам ол уруһуйдуурбун улаатыннаран, даже араас мин тугу эрэ ыараханы, атыны, чэ биири сатаатахпына атыҥҥа көһөн ордук били ыараханын була сатаан гынар этим. Оннук сылдьан эрэ мин буолан бу кэлин сааһыран өссө бараммын бу истэнним. Эдьиийим ыкса аймаҕым Бүлүүгэ олорор Далбар Хотун Ефросинья Дмитриевна Петрова музейыгар, кини дьиэтигэр сылдьаммын кини истэриттэн уһуйуллан ити чаппараах тиийиэхпин наһаа уһуннук баҕаран баҕараммын дьэ Күнэ-ыйа туолбута быһыылаах, оттон дьэ биирдэ ылбытым даҕаны саҕалаабытым. Оттон үчүгэй баайтык табыллан барбыта, табыллыбыта. Тигитин харыйалыы тигиини түргэн баайтык ылыммытым уонна тигэн барбытым. Онтон үргүлдьү дьэ маннык барытын бииртэн биири тугу эрэ өссө оҕолорбор бу оҕом элбэх, ону уже түөрт чаппараахны буран тиктим оҕолорбор. Уонна туоһунан Истэрибин истэнэргэ эмиэ бокуйу саҕалаабытым. Туһунан истэрим эмиэ оҕолорбунан сылдьаллар. Маны ити хаартыскаҕа түһэрбиттэрин ыыппыттарын көрдөрүөхпүт. Уонна өссө туох түүннэн дьарыктаммытым кус түүтүнэн хартыына оҥорорго эмиэ ити кус уолаттарым бу кустарын үргэ олорон бу үчүгэй хатыҥҥа майгыныыр бу туох эрэ бу үчүгэй өҥнөөхтөр диэммин оннук санаан аны кус түүтүн мунньар идэлэммитим. Кус түүтүн ити туттарбар мин хартыына оҥорорбор туттар тугум үксүн кынаттартан ылабын уонна сорох кустар кэннэр бөдөҥ түүлэрин таламмын хайыыбын. Оннук мунньунабын, маҥан маҥаны ордук мунньаатыыбын. Маҥан элбэх туттуллар мин үксүн кыһыҥҥы хаардаах айылҕаны иҥэн айылҕаны ити манна эмиэ аҕалбытым хоту сир туох табаннан айаннаан иһэллэрин тайах холобур айаннаан эмиэ баран иһэрин уонна атыыр сылгы биэлэрин кытта турар туга улаар иҥэн хартыынатын оҥортообутум. Уонна былырыын үлэм Тимофей Сметанин портретын кустүүтүнэн дьыбытын сатыам эрэ сатаабым дуу диэн бараммын хайаабытым үс күнүнэн оҥорон таһаарбытым. Олус түргэнник оҥорон таһааран туохха быыстапкаҕа улуус кэннигэр бастаан ылан барбыппыт. Тэбистэн ол быыстапкаҕа мен сылдьыспытым. Дьон отой соһуччу бары сөхпүттэрэ, бары хайҕаан хаалҕалыы боҕолбуттара. А бастаан көрөн баран куст оҥоһуктаргын туох чаныылар эбит. Уруһуй курдук дииллэр эбит. Ону бу бу акварель игин уруһуй буолбатах, кус түтэ диэтэхпинэ отой ыныктык сэргииллэр. Хайдах итинник үчүгэйдик табыллан таххарый диэн. Уонна булана Ол үлэбит манна баар, көрдөрүөхпүт. Уонна туох Ону кытта оттон хоһоон суруйуутунан дьарыгырабын. Хоһоон суруйаммын оттон бу дьэ аалым хоҥнон дьэ мунньан барытын мунньан бу сурук бэлиэтээҥин дьэ ол барыта киитим кыргыттарым иһин көмөлөөннөр уже бүтэрэн эрэллэр, почти бүтэрдилэр. Ону ити туохха куоракка ыытардыы манна Луковцевтыын киһи кэлэ сылдьыбыт, ону кытта көрсөппүт сөбүлэспитэ. Уонна сүрдээҕин сэргээбитэ. Уонна Сангаарга, Белокопойга кыргыттарбар сылдьаммын Розалия Андреевнаны көрсүбүтүм. Ол эмиэ сүрдээҕин сэргээн даже аахтарын истибитэ хайаабыта. Оннук тэринэрдии сылдьабыт. Биир хоһоонун бу үбүлүөйнэй сылга биһи бөһүөлэкпитигэр гимн буолан ылланан, бары билэрбит курдук биһи билиилээх методиспыт Степан Маһалаев мелодиятын айда, уонна эн хоһоонун тыллара буоллулар. Бөһүөлэкпит гима буолла сүрэхтэннэ бу 2021 сылга. Ону бу иһирэх көрөөччүлэрбитигэр иһитиннэриэхпит, көрдөрүөхпүт диэммит эрэнэрэбит. Уонна туох передачабыт тугар кыргыттар бары оҥоһуктарын иллэ кэллилэр, онтуларын эмиэ көрдөрүөхпүт билигин иһирэх көрөөччүлэрбитигэр диэн тураммыт, ол быыстапкаҕа барыахпыт билигин. Курдук көмүс сүүтүк түмсүү бүгүн эһиннигитигэр үлэлэрин аҕалан манна дьэргэччи быыстапка тэрийдилэр. Ол ону дэммит Марина Даниловтан бу улахан үлэни хайдах ис хоһооннооҕун, хайдах иэйии киирэн оҥорбутун туһунан билиннэриэ билигин биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Марина Даниловна кэпсээ. Биһи бу Кыайыы 75 сылыгар анаан түмсүү панно толкуйдаабыт хайаан да оҥоруохха наада диэн. Инньэ гынан дьэ уһуннук кинигэни хаһыспытым, хайаабытым уонна маннык араас тугу туохтааммын дьэ уһуннук эскиһин оҥорбутум. Хаамай тугум. Онтон туох бар үлэ барыта эскизтэн эскиһин саҕалаабытым, хайдах хайырбын. Онтон дьэ уже улам-улам даже түүн уһугуннахпына кытта туохпар киирэр этэ. Ээ, оннук гыннахпына сатаныыр эбит, маннык хайыахха баар эбит. Оннук сүбэлэспит киһи иҥин диэн маннык толкуйдаан бүтэһигэр бу дьэ саҕалааһын бу барытын маннык хайааппыт бу үс кут саха бу сэргэтэ күн бу тахсан үчүгэй олох туох диэн өйдөбүллээх уонна бу биһиги дьоннорбут сахалар диэннэр иилмэн. күөлгэ өлбүттэрэ ол муус алдьаныыта көстөр ол эстии иһэллэрэ манна элбэх киһи сахалар өлөн тураллар уонна бу сэрии кэмигэр сахалар эмиэ Освенцим, Бухенвальд туохтарыгар сыппыттара лааҕырдарыгар уонна олору ити оҥортообутум саха киһитин хайааппыт уонна ити үөһэ бу оҥорбуттара кыргыттар ити Ленинград блокадатыгар куорат алдьанан бу Савичева Таня били суруктарын Вот онтон ити оҥорбут хайаабыттар уонна бу уонна бу барыта хара уулаах кэм этэ диэн Уонна улана туохтарбыт ити сэриигэ өлбүт барбыт дьоннорбут дууһалара ити үөһэ көтөр. Ол итинник токуйдаабыппыт. Уонна бу сэриигэ саамай тугу ылбыт Ил-2 самолет уонна балана истребитель уонна бу Т-34 танка улахан оруолу оонньообуттара уонна бу былаах кыһыл былаах бу кыайыыны аҕалбытын бу саха киһитин сирэйигэр хайаан оҥорбуппут. Оннук киллэрэн ити ол тугунан эскиһинэн барытын оҥоһуллубута. Уонна бу кыайыы 75 сылыгар диэн Онно Георгиевскай диэн бу. Отой Бу буолан кыайыы дьаҥ кэмэ туруобуна Инньэ гынан бары тус-туспа дьиэҕэ олорон эрэн ким да ханна да буотан улаханнык буотан сылдьыспат этибит. Инньэ гынан маннык гынаа, маннык гынаҕыт диэнинэн дьэ бу бары оҥорон баран холботолоохпут. Холботолооһун. Холботулаан маннык бу бэлиэ панно буолан таҕыста. Иннигитигэр көрөгүт курдук Саха сирин сэрииттэрэ Улуу Кыайыыга баран кыргыспыт. Ол кэмнээҕи туох барыта көстөн кэллэ. Уонна бу сэргэлээн иһин. Наһаа да үчүгэй улахан үлэ, ис хоһоонноох үлэ биһи бөһүөлэкпитигэр баар буолла диэн, бу түмсүү баар буолан отой бары бигэ диэн үөрэ диэн тураммын билигин тылы биэриэхпин баҕарабын көмүс сүүтүк истэҥниктэригэр Татьяна Алексеевнаҕа. Кини билин бэйэтэ оҥоһуктарын туһунан, түмсүүтүн туһунан кэпсииригэр ыҥырабын. Дорооболорут. Бу Марина Даниловна тула түмсэн бараммыт ким тугу сатыырын барыта туохтан таххан хаалан бу истэнэр да испитин сөргүттүбүт уонна бу кыбытыыгы наһаа интириэһиргээммит бу кыбытыыкка Марина үөрэппитинэн дьэ киирсэн сылдьабын. Бу буллаҕына наһаа интириэһинэй үчүгэй баҕайы таҥаһы эҥини хайдах туох дииллэрин барытын үөрэтэр. Хайаан да күрүөлэтэр, барыта үлэбитин барытын көрүллүүбүт, туох баарын быраабылатын барытын тутуһа сатыыбыт. Оннуттан Марина Даниловна махталбыт улахан. Барыбытын үчүгэй баайытык ыйан-кэрдэн биэрэр биһиэхэ ол поддержка бөҕө буоллаах дьиэ. Дьиэҕэ олорор дьону барытын мунньан бары дьэ сэргэхсийэ хаһыдьабыт. Сатыырбытын барытын сатыатыыбыт. Оннук. Саамай эпкээттин биһиэхэ бөһүөлэкпитигэр уран тарбахтаах Марина Даниловна баар буолан түмсүүбүтүгэр истэнниктэр үлэлэрэ олуһун күнтэн күн аайы элбээттэн элбээн эрэр. Бэйэтин үлэлэрин билигин билиһиннэриэ биһиги эмиэ көмүс сүүтүкпүт истэҥнэгэ Галина Егоровна. Биһи бу 2019 сылтан бу Марина Даниловна көҕүлээһининэн иистэнэр буолан барбыппыт, бары уопсай түмсэммит уонна бу бэйэбит кыра-кыралаан манна иистэнэммит бу иистэнэн эрэбит уонна элбэхпит дьиэҕэ олорон хаалбакка Түмсэрбит наһаа үчүгэй. Онон Марина Даниловнаҕа махталбытын тириэрдэбит улахан. Бу учууталым Марина Петровна Мария Петровна үлэлэрэ. Бу Марина Даниловна көстүүтүнэн оҥорбут хартыыната турар. Бу бэйэтэ тикпит Чаппараахтара оҕолоругар тикпитэ. Ата сахалыы бусаркалаах Наһаа үчүгэй. оҥоһуктар кэлэн Оҥоһуктар кэлэн тураллар. Киһи итини да көрөн туран аллахай истэниэн баҕарар эбит. Аллахайын хайыыр, сэргэхсийэр. Иискэ сырыттахха. Онон Марина Даниловнаҕа уонна бу кулууп үлэһиттэригэр махталбыт муҥура суох. Кинилэр өйөөннөр, кинилэр хайааннар, таҥас сабыланнар. Ол курдук көмүс сүүтүк түмсүүтүгэр сылдьар, бары билэргит курдук уус түмсүүбүтүгэр истэнэллэр уонна элбэх арааһы оҥороллор. Ол курдук үлэтин кэпсиэҕэ амарах эһэбээ Мария Петровна. Бэйэтин оҥоһуктарын билиннэриэ эһиҥҥитигэр. Мин оттон бу 48 сыл оскуолаҕа үлэлээн бараммын пенсияҕа тахсан бараммын дьэ бэйэм таптыыр олох бэйэбэр эппэр-хааммар иҥэ сылдьар дьарыкпынан дьарыктанан эрэбин. Онно сразу биир дьарыгынан дьарыктаммаппын, ото билигин даҕаны бэйэбин көрдөнө сылдьабын. Онон буоллаҕына араас техниканан дьарыктанабын, боруобалаан көрөбүн. Холобура, бу таҥаска уруһуй ватик диэн. Бу манна бу туохтар уруһуйдаммыттар. Мэкчиргэлэр. Эмиэ бэйэтэ туспа техника. Бу, бу буоллаҕына бу кырадаһынынан олбох тикпиппит. Бу тикпитим бу буоллаҕына бэйэтэ эмиэ туспа техника. Простой буолбатах. Оттон бу буоллаҕына бу кэнники бу туоҕунан туох тигэн олбох тигэн эрэбин. Бу чаппараах саҕалаабытым бу билигин дьэ бу туохха киирэммин иистэнэн эрэбин бу туох кыбытыктаахха бу туох диэнин саҕалаан илдьэ сылдьабын. Бу барыта быысапка сахалыы быысапка ол кэнниттэн бу билигин даҕаны бу чапарааҕым ситэн бүтэ илик бу кыбытыы. Дьэ онтон да атын оҕуруоннан иһин дьарыгырабын ону билигин бу иис барыта манна түмүллүбүтүнэн бүгүн бэйэм үлэлэрбин аҕаламмын көрдөрдүм. Күндү сайаҕас эбээлэрбит, күн тэҥэ ийэлэрбит биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаан бэйэҕит оҥоһуктаргытын көрдөрөн ыалдьыттаабыккытыгар махтал буоллун. Наһаа сэргээтибит, сэҥээрдибит, сэргэхсийдибит. Баҕарабыт эһиэхэ сытыы хараххыт сыппаабатын, имигэс уран тарбаххыт сылайбатын, айар дьоҕургут өссө да уһуннук уҕараабакка сайдан истин. Баар дьоҥҥут дьоҥутун үөрдэ-көтүтэ үгүс махталы ыла сылдьыҥ диэн бастыҥ баҕа санааларбытын тиэрдэбит. Аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.